Ndabizi wahuye nabese cyane ariko uyu munsi ni joy nawe hacu wambaye oya wantanguye ingeso mfise nimbi hatari imbabazi z'Imana ijuru sinobona hari utugeso twanjesha. That is my name. Call me Dogo Omar aka Smart Boy. Yeah. Tubwire hajya ngo akanya ko hagati nakahe? Ryatunda ryabujije. Sabwe? Ryatunda ryabujije. Iryo naryo ni riki? Abumvise baca bavyumva. Abana we baca bavyumva. Oya wantanguye ingeso mfise nimbi hatari imbabazi z'Imana ijuru sinobona hari utugeso twanjesha twarananiye guheba jewe iyo mbonye idemu ingidi guhindukira ni ngombwa kuja gusenga kubera baby man byarananiye guheba inzoga no tu baby nabi byarananiye guheba karya kano ko hagati nako karananiye guheba tukikutana leo mina kutongoza leo na utanipea tu leo wewe ingeso ofiseni mbimana twende basi tubabarira mana wagwa ingeso ofiseni mbimana you know what tubabarira mana we yeah ni kuri misi biragoye kubona umwana muto y'amana umwana muto ushobora gusanga azi ibintu wowe utazi ntumbwire muri misi nta muntu muto akiba ku buryo uvuze nkuko yaba yamaze kubitaho mapema kibivuga ntarinze no gusigwa nkivuga ati kujye kuntu ati umwanya wo hagati warananiye guheba ni hagati y'amaboko y'amaso canke y'amaguru ababitahura barabitahura gusa icyo nzi cyo nta mwana hari nta mwana kibaho umwana w'imyaka 10 abazi ibintu ushobora gusanga mu myaka yanyu mutari muzi kabisa bica binaborohera rero gutanga message mwebwe bica bitworohera vuba cyane bitegure indirimbo yanje wenyene boss mano ugire copy ya boss ya Olegue nyene no boss boss kandi wamujama wawe nyene hari umutera n'indi izina ry'indirimbo ahubwo banza kuraba ati biririmbwe gute nico kimwe okay message ni imwe twumve gatoya twumve gatoya ushobora kubabwira abantu izo telefone batitaba nivyacamo natwe ntituzitaba izo message batishura nivyacamo natwe ntituzishura je naba boss bigira aba boss mwumva no bishoboraga guys. Bonjour ou bonsoir selon votre zone d'où vous nous captez. C'est Umutarambirwa TV avec Jerome Akizimana Umutarambirwa va mbega da amsi kijana mchangamufu japo si mkamilifu sina Mungu dhaifu ningependa ni mtakatifu naelekea kwa maarufu nikiwakosa lakini nitakuwa kama vile mufu japo mimi ni mwaminifu sipendi udanganyifu. Unaweza nita JJ ama vijizo mkura hizi na hizo hata katika shida na matatizo mtatua mizozo bila vigezo na mshukuru Mungu kwa huo uwezo. Moja kwa moja ndabazaniye wa mu artiste mwa mukunda wa undi mwamwiteze wa undi bariko arakora gasha neza neza muri industry ya 257 muca mahoro n'amahonda. Murazi ko tubakunda tutigira tubahenda gushika twemeje bahora bihenda ngo industry Burundi nta kigenda birangire badahengesha gukanda like share na comment hamwe bigenda ku murindi usumba no wihonda na cyane ko mu muziki wabiri ko baca mu yacu makwanda abariko babidufashamwe rero umwe muri bo n'uyu nakuzaniye mwite Dogo Omar Mr. Mpako Mr. Ingeso n'ayandi mazina menshi afatanye n'ibikorwa yagiye arabahereza kandi mwakunze ndakuramutsa cyane my brother umeze neza kubiri kwese ndashima uiteka nawe nongera ndakuramutsa cyane uko fresh kama kawa unapendeza sana mzee afu bogos hata jina linaeleza simple boy smart boy all that is my name. Okay urashobora kuramutsa ariko barakurikira kino kiganiro kuri Umutarambirwa TV neza nk'umu artist twende basi. Okay ndabizi wahuye nabese cyane
ariko uyu munsi ni joy nawe ntacyo wambaye oya wantanguye ingeso mfise ni mbi hatari imbabazi z'Imana ijuru sinobona hari utugeso twanjesha. That is my name. Call me Dogo Omar, aka Smart Boy. Yeah. Kubera iki kwita Dogo Omar ga bro? Dogo Omar byaje nari nkiri umudogo sana gusa icyo gihe icyatumye nitwa Dogo Omar ni muri cagiye hari hasohotse Ashize wo muri Tanzania kubera niyo narimba. Ya bakaza bambwira ngo dusa nawe bateraho banyitwa Dogo Omar kubera ico gihe bamwitwa Dogo Ashize. Izina ricari mfata uko nyene. Cyamvuga ati nta mpamvu yo kurihindura reka ahubwo nkomereze kurira. Okay. Hanyuma none ku batarizi ako kantu Dogo gasigura iki bakagereranya na kujya kuntu bangono umuntu mutoya umwana ya kubera icyo gihe nari ndi mutoya. Niho ryavuye. Okay, mu muziki neza na neza winjiyemo ryari ga Dogo Omar? Muziki na winjiyemo natangiye kwinjira studio 2018 ndibaza. Imyaka si mike gushika urumva uri kuri akabakaba mu myaka igera kuri 6 ndwi gutyo uri kuri hustling ariko ni ku ndirimbo novuga nka zitatu za nyuma uhereye ku yo uheruka gusohora ubu twashoboye kubona Dogo Omar yigaragaza bivuze iki kugumiza ko kuba umutarambirwa muri industry Burundi birafise aho bishikana umuntu nakahe kamaro kabyo kubera ubundi utabura y'uburambirwa warabivuyemo. Ubundi game y'umuziki isaba kudacika intege no kuba muri wewe aho ibyo bintu ukora ubikunze ba wizeye ko hari umunsi umwe itara rizaka bikagenda neza. Niyo mpamvu umuntu akora buri gihe. Bon ndashaka kumenya none kuva ico gihe cyose ni Dogo Omar yari ngaha mu gihugu cy'u Burundi canke yarabuja rimwe na rimwe ugasanga ntari ngaha mu Burundi canke yibere nk'ahandi hantu bituma atagaragara nkuko yategerezwa kugaragara. Muri make mu Burundi sinarahabaye cyane ariyo mpamvu abarundi batashoboye kuba boshobora kumenya muri make. Sinahabaye cyane nimba ndahabaye igihe kinini ni imyaka 2. Ico gihe cyose wari hega Dogo Omar? Kuko navugiye Tanzania mu nkambi. Nkurirayo tuvayo tujino bitewe n'ukuntu amashuri twiga muri system ya English tujino mu Burundi biratugora baturungika kwiga mu Bugande nyine naho ndabayo niho nahisemo maze kugira ivyago cyamutamo kuza kuba mu Burundi. Ivyago nyabaki? Cigena maze kubura abavyeyi nari pole sana. Yacha bitamo kuza kuvuga ati kanze kurangurira dukorwa tanje muhira ahari bene wacu. Ariko kandi ivyishure wari byari byamaze kurangira. Ishure sinize byarasi. Waciye ariko ufise aho wagarukirije because you are good at English. Yes. We can also continue this emission in English if you want. Yeah, no problem. Waze nditinyiye reka twigarukire mu kirundi cyacu twariko turavugira kugira ngo bishikire na benshi bashoboka. So my brother, umuziki urugendo rw'umuziki gushika kuri no mwanya wewe kuri Dogo Omar ubona gwifashe gute? Uko byifashe muri uwo mwanya si nka kera. Ndiko ndabona intambwe na hatari nini cyane ariko ko iri kose ndayishima. Kuko ndiko ndasohora ikintu nkabona abantu baracakiriye fresh nta kindi umu artist abashaka. Ya kubona yuko ibikorwa uri kurakora biko bija mu bantu. Ya ivyo bivuga wifatiye kuki? Ndabifatiye nko ku ndirimbo sohoye ejo bundi narayisohoye mu minsi 2 nari ndayisohoye abatari baki 200,000 barashobora kuba boyiraba. Gushaka kuri no mwanya mbona ahubwo iri kwirakabakaba n'ibihumbi birenga 30 ni iteka ridasanzwe ku muririmbyi w'umu upcoming niko twayivuga kuko ubundi buhari mugabo uri kuraduzi twe nyene ikibanza cyawe ukirondera muri indus niho tuko turabibona. So my brother indirimbo wayise Ingeso ni nyuma yo gukorana n'umuririmbyi yitwa Olegue kandi si ryo rya mbere ni ku nshuro yawe ya kabiri kubera iki kuguma uhitamwo umuririmbyi nka Olegue avuze iki kuri Dogo Omar? Yeah, the first thing is my friend to introduce turabagenzi ikindi naco cyatumye numva ko twasubira gukorana no ko nawe nari mbonye yaramaze igihe kinini yicaye ndavuga ati reka turabo uburyo ko tworonka comeback. Ya kimwe bavuga ko washwipfuje kumugarukana mu muziki rero nico bisa navyo yari yazimye nyene
asinavuga hari heze igihe kirekire yaramaze igihe kinini sometimes turakoresha imvugo mbi ahubwo hari heze igihe kinini adakora ukaba nawe uzi talent yiwe ahigera yes utireka ndamufashe kugaruka biciye kuri jewe yes of course ubona byarakunze ko byahuriranye nawe nyene aheruka gusohora indirimbo yise Kage nga ku ruhande rumwe gwa byarakunze ku rundi ntibyakunze kose nkuko twakoranye indirimbo twari gufashanya kuyipushinga byari kugira imbaraga nyinshi cyane ahigeze ubusibo ibigeze ibirengeje ariko harabaye nyine akantu kumwanya bituma nyine adashobora gupushinga adashobora gukora media tuba turi kumwe no muri umwanya nk'ubu twakabaye twicaranye ngaha ariko I don't know target y'umuntu bishobora gusanga target yiwe ibyo yashaka yarabirose ariyo mpamvu nowadays is not serious ariyo mpamvu atari serious ariko nshaka kumenya muri contract mushaka gukorana canke kuko yavuze ko ari umugenzi vyabaye nyene kigenzi nyene mwakoranye kirundi mwaragize contract hanyuma aragucharginga muri contract murashiramwe yuko azogufasha media tour yes of course malheureusement ntavyo ariko arakora ubutumwa kubasani cyane ku artiste bitwara gutyo baviola les contrats babasinye na cyane cyane ku artiste mugenzi we ashobora kuduga ibaze ko Imana iduza umuntu ushatse ikamuduza kabisa kanarengera wa wundi gushikaho byoshika wa wundi yari ibaza ko ari hejuru agahindukira gusaba collab wa wundi ya deconner cyo no saba aba artiste abaririmbi no gufata ibintu serious tukareka kuko nimba okay you are famous nyine urucamamare ariko kubaka izina ni kimwe no kurizigama ni kindi ubundi akazi gakomeye no kubungabunga izina wapfunikiye kuryubaka ubundi nta nubwo biba bigoye ahubwo kuribungabunga kugira rigume rimeze neza ugumuhagaze fresh ni hakazi kare aba artiste benshi turiyibagirwa ubonye Imana iguhaye ugacushiramo ubunebwe ntihagire ikintu usubira kwitaho kandi niko kugwa k'umuntu cyo kintu mbona no bahanura bamenye iyo ugeze ahantu hejuru ubukwiye gushiraho kubaka neza kugira bitabomoka ngo shibire hasi cyane cyane nko kubahiriza ibintu mwavuganye n'abantu birafasha sana ndashaka kumenya Dogo Omar uno munsi Olegue amatwa gusumira yoba ari we agiriye ivyo wenyene canke uramaze gutahura ko ariko kageso ndibaza namaze kumva n'abandi batari bake bidoga pati rero sinzi ko twomurambiraho cyane gusa ahabyumva ahari hose iyi message nimushikira nta gwankunda mufitiye ntibizotume n'ikindi gihe umwifuje utamuronka nta gwankunda mufitiye nimba mvuze ko akwiye guhinduka ni kubera ndamukunda ashaka kagera kure cyane ko sinoreka kubivuga kubera igihe yari ari hejuru yaramfashe ukuboko kandi birakunda kuko igihe dukora n'indirimbo ari hejuru kuri mako yaragize yaratumye abatari bake bamenya izina Dogo Omar batari bari uranayimushimira ndabimushimira cyane gose ndabimushimira cyane yarakoze sana ubu ari hasi kubwawe kurara uravye ibikorwa yakora mbere n'ukuntu ariko arakora ubu ntabwo bingana akwiye guhindura akamenya basi icyo yarashaka agakora cyane byo gufasha nimba by'ukuri atabishitse ko ibyo yashaka sinibaza ko ibyo yashaka atabishitseho kuko iyo abatarabishitseho abakora muri make je ntanguye kwibaza yuko ashobora kuba ibyo yashaka yarabishitseho ariyo mpamvu ariko ijana ngo ntijyanka muri yindi rasta I don't know nyine niko bimeze okay reka twigarukire ku ndirimbo zawe mpako muri studio yarakugoye gukorana kubera umuntu ubona ati kumacingana ntivyanyoroheye yarakugoye nimba byarashitse muri Ingeso byarakosowe hose byabaye cyo kimwe harabayeho kugorana rero kuhaba kutubahiriza umwanya niyo defo yonyine afise arafisa ka defo ko tubahiriza umwanya muvuganye saa 9 za saa 8 saa 9 even no kuri location kuko indirimbo zose tukoranye ndibaza uzuraba amashusho usanga ari makeya hajya habaye ikibazo cyo kutubahiriza umwanya
afise defo kutubahiriza umwanya azorabe nakagakosora kuko ndibaza no mu buriko bimusubiza inyuma nako kashobora kuba kari kubera umwanya uragoye je ndibuka ikihe kimwe bigeze kumutumira kuri show kanaka mu masezerano hari uko ashika isaha imwe y'ijoro yashitse isaha 6 z'ijoro baridoze cyane kuko byatumye banahomba nibaza ko impanuro arayumvise reka utubwire Ingeso mwariko muraririmba na cyane cyane wowe wazanye iciyumviro unyene projet hajya n'ingeso nyabaki mwariko muravuga twako turavuga ingeso nyinshi zihari hajya nta kintu na kimwe twavuze kidahari kandi hariho benshi babikora atari ko babikunze ni reka izo ngeso nyene dushaka kumenya tumudondagura nka 5 basi ubona zitwara izindi ingeso y'ubusa gukunda abana kujya abana of course na ingeso zo kuja gusenga kubera abakobwa urumva byose bituruna hahandi byose biri kuri hahandi nyene ingeso nyene ese mvuge ngiziga izo kukubesha kugira ngo umuntu aronka amarare mu buryo butari bwo ndavuga nk'ibi byo kubesha nyene umuntu kamuca amazi kugira ngo kamwemerera ko ikintu gishoboye kandi utagishoboye escroquerie n'ibindi cyane bene wacu baba diaspora barabeshwa cyane kugira babaririmbye bro kimaze kuraba ukuntu ndirimba ivuna umuntu nkaraba ukuntu bitwara umwanya n'umutwe ukuntu nshobora twakabaye dutahura yuko umurundi wari we wese hari wowe akwituye ni ntuzurabe ngo akomoka mu kihe gihugu cyangwa ngari he ari umurundi akubwira ati bro support me promotion hari n'abari amahera ariko ugasanga ntibabibakoreye nkuko babikora bro birababaje cyane okay ni zimwe mu ngeso rero uvuga ati duhindura impande zose none ga bro zijya ngeso uvuga uti imana itagize igongo ijuru sino no ryumvira ku radio canke nkaryumvira ku mutarambirwa TV ukagira nizo gusa hanini nizo ngo tubwire hajya ngo akanya ko hagati nakahe ryatunda ryabujije sabwe ryatunda ryabujije iryo naryo niriki abumvise baca bavyumva abana we baca bavyumva uri kuvuga uvugana n'abantu bakuze muri kano kanya gusa none abakiri bato muri kino kiganiro tubakure muri misi biragoye kubona umwana muto y'amani umwana muto ushobora gusanga azi ibintu wowe utazi ntumbwiye muri misi nta muntu muto akiba ku buryo uvuze nkuko yaba yamaze kubitahura mapema kibivuga ntarinze no gusigwa nkivuga ati kujye kuntu ati umwanya wo hagati warananiye guheba ni hagati y'amaboko y'amaso canke y'amaguru ababitahura barabitahura gusa icyo nzi cyo nta mwana hari nta mwana kibaho umwana w'imyaka 10 abazi ibintu ushobora gusanga mu myaka yanyu mutari muzi kabisa bica binaborohera rero gutanga message mwebwe bica bitworohera none inspiration neza na neza icyumviro nyamukuru caje kiva kuki kuri rya ndirimbo yawe Ingeso icyumviro caje kiva kubajamo kinanje ca ndikubitiraho ndavuga ati I'm going to make it different ese ndakubaza ikibazo uko isi tubayemo sibyo aho ubaye urahazi uhura n'ibintu bitandukanye uhura n'abantu nawe ubwawe uriyizi sibyo ubu tutabeshanye atari nyine Imana ivuze ati ndababariwe cyangwa kujya nyine Bibiliya yanditse ati abayo yabamenye kera cyane atari imbabazi z'Imana urakeka ko hari umuntu n'umwe yaja mu ijuru bro kumenga ivyo umuntu yoyimenya yirabiye ko ku giti ciye nanje nakubwiye ati banza wirabire ko ce noguruka yo kweri ayishwa koge of course yes zijya Ngeso je wavuze ko ntarimwe aho nyine urabesha ko na Bibiliya yonyine iravuga ati n'umumarayika acumura inshuro zingana ngabo indwi nanje nkaba ntariwe urumva rero ngaho ni umva aho nyine wakoze n'icato kubesha muri umwanya bamaze kwesha nivyoroshe rero byatari imbabazi z'Imana ijuru ngorane none bikunda kugoranira hehe rero aho usanga vraiment ko guheba biba bigoye na cyane cyane duhagarare kuri kijya kijanye n'ujya mwanya wo hagati wavuga ujya mwanya wo hagati banarawo ushizemwo effort umuntu ntivyo kunda kweri canke nakudashiramwe agategeko umuntu ica cyo ujya mwanya wo hagati impamvu navuze suko je ndabikora oya ufatiye kuvyukunda kubona abantu bagenzi abantu mu kilingana wasanze none
uti nuja gusenga wari uzi ngo agiye gukirizwa usanga hariho n'abagenda bajanwe n'abakobwa ya ico nandi carigeze ugasanga agenda gutanga ishikanwa nka kangahe canke mu bwanyuma gutanga ishikanwa ahubwo agiye afise target yo kubonana n'umukobwa runaka canke kwirabira umukobwa runaka ugasanga umuntu ariko arasenga mugabo message ngo none ngo rendezvous ngo gute ngo yamase ngushika sanga canke umwana w'umukobwa akava ku rusengero kumbe afisha abo bapanze baca mu mageto system birutwa nuko utojayo hajya ne kwija gutera imana gahinda. Okay, none muri make ubutumwa buri muri rya ndirimbo n'impanuro ni kubwaruka ni ku bantu bakuze ariko kuba ari bo bose n'ubuwe ni ku bantu bose harimo ubutumwa bwerekeza ku bantu bose yuko twobwira twokwikubita gashi twibuka yuko Imana ihari tukagerageza kurwanya utwo tugeso naho bigoye tukagerageza kurwanya kugerageza kurwanya utwo tugeso naho bigoye Imana nayo ikatwumva ikaduciriramo imiyaga burya Mana yadukubisa akantu utuntu tugoye kwihanganira ikintu kigoye kwihanganira burya bavuga bati injye utariye ntiguhababura donc ntuyimenya ngo umenye ku buryohe bwayo uvuze yuko bigoye kwihanganira bisigura ngo Dogo Omar nawe nyene aramaze kumviriza hapana kwa bijya biboro ingeso dufise ni nyinshi nkanje akeshi na keshi nko wabivuze hariho umuntu turabesha nanje birashika nkabesha kandi kwisi tubayemo naho uri ntungane gute kuba utabesha birago reka tugire ko moja kwa moja ko ariko barabyumviriza bumve neza na neza iyo ndirimbo muri make. Ingeso twende basi oya wananguye Ingeso fiseni hatari mbabazi z'Imana ijuru sinobona hari utugeso twanje shatarananiye guheba jewe iyo mbonye idemu ingidi guhindukira ni ngombwa kuja gusenga kubera baby man yarananiye guheba inzogano tu baby nabi yarananiye guheba karya kano ko hagati nako karananiye guheba tukikutana leo mina kutongoza leo na utanipea tu leo wewe Ingeso fiseni mbimana twende basi tumamarira mana wagwa Ingeso fiseni mbimana you know what tumamarira mana we yeah nikikutongoza leo unanipea kileo tukikutana leo na kutongoza mina kutongoza leo na utanipea tu leo Giswahili cyinshi ariko mu Kirundi dusigurira ako kave utwo tuver dutatu nitwahura uno munsi ndaguteretse uwo munsi ndakuresha uwo munsi nyene kandi uvaho mayo uwo munsi canke unyemereye uwo munsi umpaye aguhaye nimero za telefone bya bintu nyene tuba turiko turavuga urakaze abo bantu nk'abo bari nzembe rero gute uko baba bakaze bakarisha uko kuntu ushobora guhura n'umuntu ubwo nyene ukamuresha ubwo nyene hanyuma akaguhuka ubwo nyene uwo munsi nyene imisi nta rukundo ruhari bro wewe rero ugiye muri ya ntuze y'aba legend rero mu yandi majambo true love iri hake bro ni ibintu maze kwibonera n'amaso usanga mu jama barakunda kubera Jesse canke n'ingeso z'abanyamuji gusa nk'abo hagati mu gihugu ivyo ntavyo boshobora barabishoboye bro kubera Jesse nkunda gusohoka ariko afise abajama benshi basohoka araza akakubwira ati bro nahuruye n'iki demu ahantu fulani bashi muri boîte canke mu kirori twakupita umuziki turanywa ibia birangira turaranye nivyo wagombye kuvuga rero abantu nk'abo none nta makenga canke kwiyumvira kubijanye n'indwara urana ko indwara zifatira mu biga zandukira bice mu biba vyirondoka sinke hari n'ivyo twavuga nko gutwarinda zitifujwe ndashaka ubutumwa ngaho nyene kuri abo bantu bameze gute birashika niyo mpamvu twabiririmbye kugira barabe ukuntu bisubira kubera bene aho usanga umwana avutse kubera inzoga abundi twavutse kubera aba papa wacu na ba mama bakundana
ariko ubu hasigaye yavuka abana kubera mama we washaka amahera y'igisuko kubera mama we yiborerewe izo birahari cyane ingaruka mbi ziba ku bana usanga warapfutse atarukundo ruri hagati y'abavyeyi bawe bica sigura ko n'uwo mwana urukunda tutazoba ari kirenga byanga byakunda hategeza kuronka urukundo rw'uruhande rumwe rwo kwa mama gusa. Okay, Dogo Omar ama projects yiwe yavuba nayahe inyuma yo kuduhereza Ingeso? Project ni nyinshi kubera ubu ndiko ndikorana ndafise team turiko turakorana management yitwa gute nta bico bitwaye kuyivuga man bico bitwaye Max Music uyihagarariye bamwitwa King Max umva muri iminsi nago back to back ni nyuma yo kukubura igihe kitari gito yakoze urabizi yuri kurikorana n'urumwe birapfuna cyane urababaza umutwe hirya no hino ariko but now hariho korohega ukuntu ariyo mpamvu song after song yes none ko umenga mwe na OLG muramacingana nuko ngira ngo bitohava bikunda hajya mugize umugwi ahujya tubona za Billman Boy ukutubona with We Love Music ntivyo pass umugwi nta wokogwa ariko ntivyo kubera kwa kuntu wavuga kubera umwe ntari seriye undi ari seriye umva n'ibintu bibiri bidahura okay aha yes my bro turiko dusozera kino kiganiro cyacu ndashaka kumenya umuziki w'u Burundi wowe ubona gute muri kino gihe muri iki gihe umuziki w'u Burundi warahindutse umuziki w'u Burundi uri gutera intambwe ishimishije cyane usigaye ari business iri full kandi ikindi kiryoshe nuko abarundi bijukiye gukunda ibyabo umuziki wo hanze ngaha ntukivuzwa si cyane nka nko mu minsi iheze ivyo bisigura iki none sinzi cyari gihari mbona umenga baragikosoye abaririmbyi b'abarundi bo ntitwo kwidoga mpamvu tutokwidoga ibyacu biravuzwa uzidoga ntabwo azobaza ibyo arimo canke ugasanga kubera muri iyi game harimo utuntu twinshi tubabaza aba artist nkaho ushobora kwishyura promo ntibayikore nk'uko bayishuye icyo nkeka aricyo kibazo nkeka gisigaye gukemurwa kubera promo mu bindi bihugu promo irishurwa kandi ntituvyasi kwishyura promo ntituvyasi kuko na video na audio turavyishura sivyo ariko nimba twishyuye promo babidukorere nk'uko twagize iki twabirihiye ico cyo nyene gikiye gukemurwa muri aho uko ravuga mu ba promoters haba ku ma media canke ku mbuga kwani hose kuko amaradio menshi ubu arategekanya kanya ka promotion ugasanga mbere urisha ayo mafaranga ubwirizwa kuronka promotion rero uti baza bishira mu ngiro kujya twavyumvikanye yes Mr Dogo Omar ikibazo navuga ati katari aka muri industry cyane ndashaka kumenya wiko bararirimbye Ingeso ariko ni Dogo Omar ari en couple no Dogo abariko barara kino kiganiro nibavyumve mbega nayahe mabara abiri atatu Dogo Omar akunda cyane mu bijanye ni amabara couleur nimba uri mu nyambaro nimba ari mu nyambaro ibara rya mbere nkunda white igera then irindi bara nkunda black n'umuhondo ariko no munsi ndabona rouge blanc vya domine ana full swagger hepfo umutuku ruguru umutuku white ibintu nk'ibyo urazi umuntu urumusana abantu benshi bakurabiraho gutegereza gusa neza aco bituma bisaba n'uburyo bigasaba no gukora akazi niyo mpamvu nakubwiye ati bino biboro ntago biba byoroshe abantu nuko gusa baba batubona bakibaza ngo ngo bajye batipe baba baryoshe hariho gukora cyane kugira ibigende Dogo Omar yashavuye akora iki bari jeni abantu bambere badapfa gushava wa muntu naho mbaye bakunda kuvuga ati ashobora kubibaza ati nge mutipe arakwije mu mutwe bimeze gute maze kubyumva ahantu henshi aguma se kubusa niko nibereye ariko iyo bishitse rero bigaragaza gute ukora iki iyo bishitse ngashavura kenshi na kenshi nicara ahantu hanje nyene ndashobora nko kumara indwi yose ata muntu tuvuganye nicara sohoka nicara ahantu nipoera ishavu rigateba rigahera uyundi ishavu rifashe cane fresh kugira rihere nja muri gym
kugira sport. Yes. Okay. Kugira twese tuje mu vyunguka kandi tutezanye imbere twashaka kumenya Dogo Mari hambavu y'umuziki. Nibihe bindi akora kugira be ngombwa tuzomushore nawe nyene aduge nkuko nawe nyene aduha umunezero biciye mu muziki. Bindi bintu nkora biri private. Yes. Okay, urakoze. Je nari ngombye kuko iyo espace kugira ngo tuyiprofite maze abantu banje nabo bagukurikire umutarambirwa TV turazi ko bahari kandi bagukunda. So my brother, ndagushimire cyane kuri no mwanya. Ico wumva gikenewe tutova nga tutakuvuze akanya migwaye my bro. Bitegure vuba tugira nkuko warumbajije ibindi bintu nkora tugira twugurure studio. Misi turashobora kurulacinga studio yacu. Aba artiste barahawe ikaze. Ariko mwitega kuzogira quality imeze gute kuko ama studio muri make muri kino gihe ntakibuze ariko ubu cyo dushaka ni quality ikaze cyane ubundi ijye yindi sanzwe mugasi no yiti isanzwe iyo dusanganye turayizi kandi iramaze kugira higeze ariko dushaka inyongera agaciro yabazovyumva mu bikorwa bazoze tu so tugushimire cyane wakoze gufata kano kanya twizere ko n'ikindi gihe uzogaruka sinzi ko mu kurangiza ushobora kuduha akandi kantu nyene ku munsi vuba cyane bitegure indirimbo yanje wenyene boss manu ugire copy ya boss ya Olegue nyene boss boss kandi wamujama wawe nyene hanyuma umutera n'indi izina ry'indirimbo ahubwo banza kuraba ati biririmbwe gute nico kimwe. Okay. Message ni imwe. Twumve gatoya. Twumve gatoya. Ushobora kubabwira abantu. Izo telefone batitaba n'ivyacamo natwe ntituzitaba. Izo message batishura n'ivyacamo natwe ntituzishura. Je naba boss bigira aba boss. Mwumva no bishoboraga guys. So my bro, thanks you so much. Tweza ko ari kindi gihe tugukeneye kabisa azoba ari mwake. Thank you so much. Mwakoze cyane namwe gufata kanya mugakurikira kino kiganiro ku Mutarambirwa TV. It was your journalist Jerome Hakizimana Sivijizo mkura hizi na hizo hata shida na matatizo mtoto wa mizozo bila vigezo na mshukuru Mungu kwa uwezo. Na hakirangiriye mugumane natwe murazi ko tubakunda cyane. Yes, tuzosubira ikindi gihe mu kiganiro nk'iki urabe yuko wagize subscribe kugira ngo ntuzucikwe n'ibindi biganiro by'aba artist myikundira kandi bariko baravyitwaramo neza tudahengeshanya akubazanira amaswaga eka mbere n'impanuro byinshi bivuye kuri bo tukaba tuzi ko ari ngira kamaro ukuri mwebwe. Stay tuned on Mutarambirwa TV, like, share and comment on this emission. À la prochaine.